Chandra kathar pen ari sanghua tumpen phirangkia mai pen lamvoi mate lamklar ki pipon. Ningkan pharo rongarta ki chok pensi mulok bongarong rongker ke talon. Nap kasalong ASPL angdum kiti Karbianglong Morning Star FC, KAMS FC pen, United Chirang Duar FC, UCD FC angbongsi pathu chedan po. JaneMart Firstcry.com offer you products of all the leading brands for babies and kids up to 6 years of age across all sections, right from diapers, baby food, infant accessories, gears, strollers, high chairs, nursery furniture, clothes and footwears to toys and school products. Visit JaneMart's Firstcry.com store at Deephu near Karbi People's Hall main entrance, Deephu, Manja Road. Karbianglong Live Prime Time birta long peneli sami beauty baby non birtang ton pen arjuponi thang. Bang pliatum amen sung lor pen solar project ke parlolong longle dalal pu akoi ki pipon la pen rong kep arong asaratum chingrum petsi phirangke amai kangni pu alam ke ahok kali angkur kavya lampusi Chandra kathar lapen ari sanghua tum phirangkia thengno long pen lamvoi kipi arkoi ni phai trok ani kangsam por phai trok apor Chandra kathar ame thang hemalong phirangkia mai pha pen lamvoi mate lamklar ki pipon lamvoi ki pipon nang ko atheke kedam tang arkoi ni phai phoni solar project aputhak Bikram be Suren teron napen babu terang tum solar project aputhak phirangkia mai ke phaponalong ajaha galam the akoi nangki pipon ke Chandra kathar Vinod kathar Chris rongphar kolom sing terangpu nilitum amen sung lorpen solar project ke parlo along longle dalal ke klempu akoi nangki pipon ke angkur kabe hectic alam lapuson ahok hialam akoi nangki pipon thapke chokchi pusi phirangkia mai pen lamboi mate lamklar pipon alasi hala nilituma phan nangi pu thang chuphodundi Rodundi la solar project along bang CME matum nilutum local po hisab dakedu puruk penge do tum ke latum henlo nang cirap du nangi donatum pusi nilutum bang mentuni APDC latum dak inquiry phanwang lo pulotante ba matum land revenue in charge matum MLA LSBA MLA Dorsing rong ha ke ha tum wang lo pulorong te nang hang pu athi nilutum daga local binake daksi kijot mulo daga sorlo la sieng ke niltum phan bang nang hang lo pulong te niltum da thanon nang kok paklang nang kok jadun nang kok kedam tang arkoi ni phai phoni Bikram belapen ari sanghua tum phirangkia me ke phaponalong solar project ke parlo rong kep arong asara tumta chetong dun puke angkur ka velam napen longlia dalal ke klempu akoi nang ki pi pon thap aputhak sodak pen pinrem lung jirpo tum ke thegeding atum patumila tuma meeting ki bi ke lake chobe meeting angkur ka ve meeting nili Chandra kathar si pulo nili ke rajniti pathu lok si ningkaning ko ra thok si bak dulu ha MP Biren Singh tia hut pena konon CM Dr Tuleram ronghang long ta chelang dun lo nili bangke pinyar ni anta bang thang sor satapte putapte nili ki tiok phanta mane chudin de chobobe lapen lapusona koinang ki pi pon thapasaya bang ington nangji athi rongberong thak saidi pusi phirangkia mai pen lamboi mate lamklar pipon lalo nili tung puyu bangke nili tung kopi lo dalal kopi po se dalal kunai pulo athi anani munit ma nili tung nili area balian nili tung along lita non solar project long dun lo nili tung kithi ke ding do pen chingki dun lo kithi ke ding tu na ping khada peng pen nang li tung la punang klem do noi la punang chipi do noi poteng pen itung chiklem bom nili Chris rongphar mami area long dam pe happy ni bonglong terang ma dam menti su ma dam na hok dam bi Balipathar pen project terang Karbianglong Live Karbia khelong nimrokom aron ajutang ateng pen jongsi ilitum langdam pulote karkli kapheju adhorom henlo labangso alam ahok tema
lason si mulok bong arong along rong ker kar klia hut aluhi sar po man pen karbi rechu kachetong dun pini arni ilu tumang bong kapre ka dhorom along le dosita ahok pet mate kecheng sia phong ame kapewang chenga dhorom pulote karbi hongharia dhorom henlo bonta bible gita pen chenglok kapre ka dhorom ason tokjir lapuson kecheng pen kedo kali pen ajok asap ke pa phidun dokok nang nak son lo bangso tengsi pini arni ahok pet alam le langdam lo pulote rong ker ahok pet koloswarni ma ke pathir ponangji lapuson arni inthai dang ason si theklong tangte rong ker kar khiarni ke hok pon vet nangji pulote koloswa chiklosi arkli pheju ponang po labang solam thelitum akar birichu ke peklang pona tengke adhok tum pu bang ke Januari piniani lo adhok tum pu lo lagi thang tarik phok pusipu lasinitum ala so putai bang chap chelang sta hok pet bang ni haso taran sudah putiang itu hok pet bang ke itu thang bang helo ni ku bang ke thang polam thei bang ke itu ke non arkoi ke sogroi lapen itu anda jo chelang lapen ke sogroi atum ta pampela lasi thang tarik phok bang ke itu karbi bang ke itu ningkan ni pusitum ke hok labang solam the karbianglong live ke peklang adim lake arkoi chiklo kedam tang ni phai pho mulok bong teron arong along rong ker kar khi ponarni labang so arong along rong ru kachukim aningkan pulote pharu kreser kebra krip tianingkan halabang so kaya ove rong kachukim vek asar thiamen long teron pusi non ki khibom halabang so arong asar thipen baklang pon ladak hanili pusar ahuradin Cinthong hawar pen wang lasiladak mulok bong hawar long ana wang pen ladak rong keseng cheng gamura kichu cheng mate kelong cheng labang phui lo alang li amena ba ke long teron alang li hello gamura kichu cheng abang phui lo mulok bong arong along non an bang trok sia phai bang so arong asar thi khi tanglo non ki khi bom arong asar thi amen lake sar im teron la alang li henlo west karbianglong ang bong pen aning kan wang along le langdam lu pusita labang so arong mate mulok bong arong ta elong lo binong bang so arong adona phai ke do kalilang tema bonta rong asar thi aphan man ki olapen mekar do an ang bong ta kachingriana thu thir klong binong bangso penajo kinang ji anason anta alang litu mangbong ke do ikpet si ke ong rong ker kar klipon ninga rong ajian parta ningkan pharu arta ke chok ke talon pensi aningwe lutuna jo paman pon bangso ajo jo pangthang kilun ke kanawai kang pensi pangthang pon lutuna jo along ke chop phapon ilitu mangjer sami akang saing hipi lapen lunsepo sonjir rong hangatum chitong dun karbianglong ang bong nong nam ka thang plup alun sepi alang lituma phan chophasi lunjer ke parju pensi ningkan pharoi siarta rongker ke talon lutuna jo pangthang pon bangso along alu hisar po man pen ka chetong dun rongarak rong hang rong bong pen ilituma karbi recho anparta wangra pet sinot mijiatum rd ke pidun theklong hamren pen rongbong terang karbianglong live Kidam tang pinang anarni pen kipathu bom Assam State Premier League pinap arkoin erkeparni Karbianglong Sports Association kasa pathu klamalong angdum kiti pathu ponpo pusi pini por phai kresi kasa conference hall along KAMS FC management tumpen phirangkiamai inni pon angdum kiti kipathu along aluhi sarpo man pen Assam Chief Minister Dr Himanta Biswa Sarma HAD Minister Jogen Mohan, State Sports Minister Nandita Garlosa, Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Kiliram Longhang Lapen, BTR ACM Promote Boro Atumta Chetong Dunji. Laanchot Kali All India Football Federation Amepu Kalyan Chobe, AFA Amepu MLA Nobo Kumar Doli, AFA Chunbang Dr. Sangrang Brahma Tumpen Chenglok, Kaprek Man Kidobang Po Tum Chetong Dunji. Pinap arkoin erkeparni kasa pathu klamalong ASPL angdung kiti ke pathu ke aki bihek aki pathu kali EC thedung lapen RD ke duklong aki pathu lo athe ongdung RD ke do abang phu bang phia tumsi chetong po lasi bangso ke pathu along Karbianglong lapen West Karbianglong arat do anatum kachetong dun pen ke pathu RD ke pidun jian parta
ki pathu bang thu mate player tum aphan aning ki parung dun ji aphan Karbianglong Morning Stars FC captain barim manager Waisong be chuning ripon si nal to phan si kapachini kangtung la hello tum Karbianglong phan si ning karong alam bima polote Karbianglong Football Club Karbianglong Morning Star Football Club Assam State Premier League champion mandat penapi aku puthot knockout stage ta si competition dolang so competition sta me pini nal to phan pachini ke hello penap Kasa Stadium along final mate angdung tia khela pathupo asi solang do kar biara to phan na tum media hoi pen solang do kar biara phan kachuni ri lailo na tum penap na lang do ni phan da Kasa Stadium lo mang pe phan chuni ri lo Karbianglong arar tum football ke pathu nang ke lang dun henlo nitum aphan nang ke chirap dun lo lasi penap ke thedung ake pathu mate ASPL angdung kiti ke pathu along ongdung arat aki joy pen football ke pathu nang ke lang dun je phan KAMS FC chunbang barim George Rongpi chuningri lasi kadok avia tumta penap arni kangsam 4544 pen ki pangchengji ASPL angdung kiti ki pathu nang ke lang dun pen aliralon na pen RD nang kiti jia phanta alangli kadok avia rar phan chuningri pon Nili Karbianglong Morning Star Football Club hoi pen Karbianglong solang dora tum phan ka chunungri lake nangli tum penap lakang so a football ka pathu final long nangli tum nang lang dut igun hor tha nangli tum hirjumi nang pidun tha nangli tum nang ke lang don nangli tum nang kachetong don la hello ni tum machakong ni tum Morning Star Football Club ka kita rar phansi ke klen rar rong sido tapen mara hirjumi pensi ni tum aprang bang bong labang so football Morning Star Club ahempu mate la so mentor ke la ke nangli tum da chini la ke tum ka ching honai Karbianglong CM Dr. Tilan Wong Hang Nilutum Karbianglong Morning Stars FC tum angdung kiti ki pathu jia phan chisik dinglo lapen none phong KAMS FC along ongdung pathu bangphu ke dak methang district apathu bangphu tumsi pathulo la solong harbamon timung tenson tiso gogen hanse penchenglok ongdung ke Karbi pathu bangphu tumsi line abalong do pusi assistant coach horening tipen phirangkia mailong phan pon si sulang dora tu manda chuning rilo aki joy pen khelang lang onot in kela local tu manda isi moral son lo support phan wang nang po encourage wang pen ekdom osuma la upcoming footballer tu manda mani isi encouragement na teng pidun tu nang po at News report long sudaring ting Karbianglong live Karbiri sonimso rongaje phokep angdeng sertalin kitalona menpen pini arkoi ni phar troxiani lakhahini taralangso rajen tirangarong araratum chelang petpen methangarong kachepang thirasai kedeng pon lakhahini taralangso rajen tirangarong lake Karbi People's Hall taralangso kedamatovar adungalong sido pininga sengkan lake Karbiri sonimso rongaje ingdeng phokep sertalina sengkan kechogajok KPH taralangso adungarai ki duarong atum anta methangarong rup kachepang thir vetpen ki do kenang sotpu KCS amaipu Chandra Singh Kropen kapin kharateng Rajan tirangarong araratum matha parsik bonsi pini arkoi ni phai troxiani rongisi maker sarlaratu chelang pen rong kachepang thirasai kideng pon bangso sai kideng ponalong Rajan tirang village development committee tum chipatir pi ponsi ada bapor pen kipang thirasai deng pon Bangso Rajan Tirang Village Development Committee along Maipu, Maising Timung, Kongchunbang, Robert Tiso, BDSR Karbianglong Thomas Council EM Surjorong Par, KCS Amaipu Chandra Singh Kro, DMB Chairman Ward Number 10 Lunse Timung atum Kijapon Penajok, Rong atum Kipang Thirasai Misen Pen Kipachun Pon. Karbiri sing sorong aja, sekarang kita sudah talon, dan kita ponsi, orang guru balik ke cepat lah. Saya yang dengan tono, selain saya yang dengan ponpen, ini tuh Karbiri kita, ingkiri ada irrigation kedua kalau langsung sekarang nanti, ini kami tuh taruh langsung dengan terang orang terkali, contoh sih, orang tim sih kami, Jepang klip Jepang. Orang baru akhirnya orang itu juga dia panggil
Kini kita bintang di bawah song ini bisa itu. News report Karbi Anglong live. Pinap arkoi ni phai near keparni pithe pothe aklam nihang rongke the diphualong karbiaron barim armu chingrum amai bi mesen pen ke pachun long pameja phan kurusar tumpen arnamarni aphan ke patibo Pisar phusara ove pen ili ke kroi bomaron mate choarkli chuphe joaron laan so se ajakong ke pachilong jilapen pirthe adang ke pache thang plubjia phan akimang pen ke cheng sia phong karbiaron barim armu chingrum amai pi penap arkoi niphai ner ke parni peman ponpu bangso sai misen pen ke pachun long pameja phan pura pini arkoi niphai troxiani kurusar ke do anatum chelangsi arna marni phan ke pate bok mate se karkhia sai ke deng pon lapen labangso se karkhia long pen ang the kilong ponateng lepute vomut vokan tame misen pusi kurusar welson tiso pen pherangkia thengno pachini lapen solangdo karbiarat ke do anatum tame penaba por mate karbiaron barim armu chingruma mai pi kipadu ponjelong nangachitudun pen ili karbia khai anim kipachana long nangachirap kachitudun je phantami phirangke thingno long pen pachini pon labangso mai pialong bangsuria kurusar tum pena joksi e phongvet arna marni phan ke thoki jirasai deng ponji lapen labangso long aluhi sarpo man pen Assam CM Dr Himanta Biswa Sharma Karbianglong Thomas Council CM Dr Piliram long hang atum tangche tongdunji lasi aron barim ki kroyarat ki doana tum tame nangkachi tudun japhan kachuningri padopon kardom pininilitum karbi kurpho farman mate karbi aron barim armu gachingrum jipu penap niphai nerkep arni arkoya chiklu labang soarni atok anu pengkedo karbi nihang nijang nirep nitur kedoan karbi aron barim hemang tar ridang tar pen chenglok arnam arni kiri dong atum pen an chingrum si dak nihang rong kethe sai sport complex along bong chinanam ki puji lapen ilitum adhorom mate ilitum anim karbi aron barim anim sitame pirthia danglong kiri ki sangnun ji puwa farman pen pini nilitum kurusar ke doan lapen asong bang doan nilitum chingrum pet pen pini kurusar tuma phan se parklipon lo lapen ase karkli sitame isi ningarong pian bumut bokan anta mesen langthe langpong anta mesen lake isi ke bang jilang auwe suri afan sitame karbia kheya nim kerengji ang theklo lapen kachuningri penaba bongchina nam kipu abangke jasmet pet methang hem pen anga chisik mek pen ladak bongchina nam kipu along kadok kawe sitame saru sarhang kedoan kurusar pen chenglok ongdun don mekar suri sitame la swa mailong nangchetong dun popusin nitum kado we han tame ningche thepon lo news report Karbi Anglong live Pinia birta kala ponsi kangton poniglo kardom